Putar lah. Putar, putar, putar. Oke. Putar, putar. 46 kalak. Rentena 56 kalak. Ntahna telu. Jadi, man bandu si pulung kerina gelah metehu. Kami 11 sembuyak. Empuna 46, rentena 56, ntahna telu. Jadi, kerna dauh-dauh kerina kempu nande kami enda, maka la kerina serser seh ku jenda. Ban girang-girang lanai tangis-tangis ke. Meriah kap kena, gelah meriah kap. Ini kene. Ligat kena. Adi laguna lagu peto-peto, mis ligat. Embasken ni. Ya. Kami nyusun gelah sekali tedes kam, kalimbubu si ngalo maneh-maneh ras si ngalo morah-morah, rikut ras temanndu sejalinan. Ya, adi genduari ngerana positif bere-bere. I jenda kam bere kami, bage anak kami. Maka i bas wari si sendah, turang kami terembu Tarigan enda enggo nsehken padanna. Maka i je bere kami ras anak kami, kami mbereken pengarapen kami Tarigan Tondang enda, gelah ula nari kami robah ukur kena bagi si enggo nai nakku. Bage pe kam bere kami. Tetaplah min kena engkelengi kami, kalimbubu kena Tarigan Tondang enda, bage pe Tarigan Tua enda. Ula ban kena robahen kami, sebab kami seri akap kami mergana kam bere kami kerina. Janah pulung ka kami jenda. E maka tandai-tandaindu nakku, kami enda si pulung enda. Ula kari enggo la kai tandaindu kari i tengah pasar si Mbelina, apa bandu kam bere kami, ya, genduari adi menurut si kueteh, maka sini ipupus turang kami enda, kam bere kami si dilaki si diberu, kerina kuakap enggo menjabuten bana. Ma bage, jadi adi bage gelarna, maka kami si ngaloken maneh-maneh, morah-morah, enggo mekap meriah ukurndu ibaba kami, ku rumah kami, man ngenen-ngenen kami, nakku, bere kami. Bage nge, enggo mekap setuju kerina nakku. Enggo kami sadari ma. Silih. Ah, ai bujur. Ai maka, sitik nari kukataken man kena kerina anakku, ras pe bereku, enggo kita tadingken turang kami enda, kita kerinana, maka ula nai kena rubat-rubat anakku. Reh jilena ban kena, persadan kena. Maka kami pe enggo sikap akap kami reh buka-bukena. Adi reh pingerna kam kena ngesalahken turang kami enda, lanai kami enggo pang buka-bukena anakku. Dage aku ngerana man kena. Itambahi senang kena kami kari sepak bola. Sebenarnya kami enda si ngerana atena. Kami kap dokter dan kita ikan enda me adingku, gelah tambahi sepak bola. Ada deh, Bapa, berbelas ia. Jadi kuakap kai si nibelasken e, em situhuna isi kami pe, kami Tarigan Tua mergana. Jadi kami pe maka bibi enda untuk tuas belas riwayat kerina anak kempu, bage pe ras tentena. Jadi aminna bage gia, aminna gia sekali bibi enda enggo metua, tapi kita tetap nge ermorah ate. Janah Labo ertina erbatas orang tua enda ateta ras kita lalap. Tapi si enda kerina labo kita nentukenca, tapi Tuhan nge enda si ngatur kerina. Sada kerina. Jadi bage me pe iarapken kami, kinirsadandu, sebab kami Tarigan Kendang ras Tarigan Tua enda, Tarigan Kendang ras Tarigan Tua enda, sehingga kami. Jadi erbelas kami, misalna bagi aku ningku, adi bibi tua nai labo kutandai. Bapa ke tengah pe, adi bibi tua kira-kira ya sama-sama ya kok menandang. Sebab ke tengah enda pe, misalna bibi tua, dia tua hari kok sedekahna. Bapa ntah pe ras nande, terus ia sekolah guru. Jenari maka adi ndai pe, belasken ndai sanga kam pedalan adat man kami, maka Tarigan Kendang enda, Tarigan Tua enda sering. Nah, alu kejadin enda dage lebih gile denga kinirsadan, lebih-lebih kinirsadan buka menang kami. E maka sue ras kata bapa enda ndai, tandai dage kami. Memang kam pe la lang enda situhuna itandai kami, tapi kami enda si kurang denga itandai kami. Jadi i bas wari-wari udi sirah enda dage. Maka si enda lebih membaik i bas tengah perjumpanta dage enda memang seda ate, mungkin enda rencana Tuhan kerina. Sebab di ndai pe, ka tua, ka tengah sendiri pe, kuakap adi bibi tua, samar-samar nge penandai. Tapi denga aku lo kutandai pe. Maka tambahi teman sekalian, mari. Jadi, patut kerja. Kerja maka harus kita kalimbubu kerina, khusus kalimbubu, kalimbubu, puang kalimbubu mergana, segala morak-morak. Hula-hula si guruna kami memberikan kepada kami hula-hula Naposo Marpaung untuk memberikan sekarah dua karah kepada keluarga lae kami Sibarus. Di sini kami datang dari hula-hula Marpaung untuk memberikan kata-kata setawar sedingin kepada lae kami Barus beserta keluarga. Semoga keluarga Namboru ini yang ditinggalkannya diberikan Tuhan ketabahan dan sehat-sehat ditinggalkan Namboru ini. Rezeki dan semoga laeku menjadi cepat-cepat mendapat pangkat dari perusahaan. Di sini kami dari hula-hulamu Marpaung, walaupun begini, tidak semua kami datang, abang adik. Kami mohon kepada lae kami Barus, sudah di sinilah kami semua, walaupun di mana laemu yang lain tinggal, karena ada halangan-halangan yang baik. Hati lae, sebagaimana Tuhan Yesus Kristus mengapai kita yang diciptakannya. Begitulah kata dari kami, hula-hula Marpaung. Terima kasih. Sekaligus, Lah, kalimbubu, ngalo morak-morak. Jadi, jenda ini, ibawaken kami kalimbubundu, sanga arih kerinana. Alu sasiai, adi sada nge arihndu kerinana, iakapken kami nge, bibi kami enda gelungna i tengah-tengah jabuna siapa. Aku pe lo gelah ngerana, gelah kita balik ke belakang. Kuasana, sebab iberena denga ka nge kesempaten kita i bas wari si sendah lako ngadep-ngadep emkapken orang tuanta, si enggo nehken padan man Dibata. I jenda kuturiken lebe kerna kuga taktak kecibalen kami. Adi la kari kuataken, la itehndu kuga makana bapa kami enda arah Sembiring mergana. Jadi, i jenda kukataken, maka enggo itehndu kerna mengkila kal em impalna bibi enda. Jadi gundari gia Purba merga bapa kami, ia bas wari si sendah ras ia arah Sembiring mergana. maka enggo tehndu kai makana kami jenda tedis adi langkin, arah Tarigan mergana kami. Emkaken singalo morah-morah. Enggo kami tedis. Janah itehndu ka kerna agi kami enda, memang nakal ia ngasep denga nurikenca. Aku pe labo kugeluh nurikenca, kadang ka kutambahi sitik. Man bandu kerinana kam, emkaken si nipupus i jenda. Meriahlah min ukurndu kerna kelosen i jenda. Sebab itehndu sendiri, adi kita kalak Kristen ningen, erpengendes kita man Tuhan. Janah itehndu sendiri, kuakap kita mungkin labo mberakari bagenda kal cawirna metua. La tentu denga. Bagenda adi i jenda enggo mejile kal siban, si adep-adep, si pekena inganna, terlebih-lebih siban ka mejile kotakna. Angkam sekali negara. Mudah-mudahan nadingken doni enda sadalah arih ini. Sebabna aku pe kunanami sebagai rupana. E maka kami pe mudah-mudahan sada kami kami terima atas keperluan Bapa. Tapi reh kam ku Rumah Tumbul, gelahna banci kita sereh si tandanna melalui anak beru tua Tumbul. Lang usur nari labo kita si tandanna. Tapi bas enda aku pe ula tengah ceda ate saja pagi kam kena. Aku pe mudah-mudahan jenda nari pun mulai kam tandai anak beru menteriku. Adi lit kai pe bas aku mudah-mudahan pagi, tah si meriah ntah pe ceda ate, la aku lupa, la aku lupa ngenahken kam kerina anak beru menteriku. Jadi, lalu kami, arah jana enda kami reh. Ulos si gacang kapu, nek pasal kami tua muna. Tua muna haha ni laeku si Barus. Dua si mahamu anon capotan ulos. Sada mai tu iboto ni lae nami si Barus. Molo tumarokken nonaka ulos, ulos Solo. Tu lae nami si Barus ma. Ya. Lanjut, tarigan dua. Tarigan dua, maju. Ya. Arah, lanjut sada, saja. Ya. Maka terus ku singalo morah-morah. Ya. Ya, ya. Hanya begitu, ya. Ya. Meragam-ragam doang suka-suka kita manusia. Marasing-asing doang pepangidoan di garut-garut jolma. Aperan ajaben asa ngapun ilului nadeba. Di nadeba tung asal terberita goarna tahe. Anggo dia tung asing suka-suka asing pangido aku. Macam balang pe ulang pola manusia, tahe anggo dia. Sasudena nahu goari nadai saudia. Sita-sita dia tung asing si bebuda tahe. Bisa ninget nahu panggilan. Ai nandito, ku Yesus si pamusude, bage nai, selas roha, ku madosi, sonari, dikini, nunggu pangge, susu hati, sonari, Telepon, telepon. Ulu Barus mergana, emkapken erdandanken enggo perlebe orang tua kami enda, emkapken Tarigan tendang i tengah-tengah jabu enggo erlebe idilo Dibata. Jenda kami, ate kami nehken kata man senina kami, emkapken anak si tadingken nande kami enda kerina. Bas wari sendah, nande enda enggo idilo Dibata. Ate kami, kataken kami man senina kami, kam kerina sembuyak. Tentu idilo Dibata enda enggo luar biasa. Kai maka bage idilo Dibata luar biasa? Sabap nina pe, kalak si nggeluh harus melalui kalak si mate. Maka dat kegeluhen rasa dekahna. Tentu kita i doni enda. Tapi adi bas kata Dibata, ia lawes dahi bas Bapa, emkapken Bapa si rasa lalap. La lit ngadi-ngadina, tapi bagi nande enda, lit jangka waktuna, lit pengadi-ngadianna. Tapi Bapa si ringan i Surga, emkapken Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si rasa lalap, la lit mate, la lit nggeluh, tetap ia ergegeh. I ja kita kota manusia ia enggo ergegeh. Jadi ate kami bagenda senina kami membantu. Ya, kami kerina jenda enggo pulung seninandu. Ya, sada pengejapen kita dandanken orang tuanta enda enggo lebe idilo Dibata. Tentu bas si enda, tentu kami pe seninandu turut berduka cita, ngataken erceda ate man bandu, ya, walau pe kam timpah musibah atau sendah, tentu sada pengejapen kita. Adi nande enda tetap nande ras e. Kari, ya, seninangku ndai pe katana kami man bandu, tapi jenda kami enggo sempat kerina, walaupun kami mbue Barus mergana, sitik kami tading i jenda, kerina enda enggo sada arah kami, arih kami. Labo lit erbahan-erbahan, sebab tehndu waktu si genduari, ya, kerjaken pe kerina wari e la cukup untuk pangan. Jadi bagenda me kata kami man bandu, makana ula kari i bas permaten nande enda, ya, i ja nge ia seninangku ndai kerina bage ula kam tutur-tutur. Ndauh, Jambi. Bage pe senina kami Munir i Pekanbaru. Ya, tentu si enda kam senina kami i bas pergeluh ras permate nande enda, tentu sada pengejapen kita. Maka si enda kerina tentuna I bas pertadingen enda ula kam kai terlolah-lolah, baik me kam i kuta si ndauh. Sebab adi nande enda sendah nari nge banci sikelengi, tapi adi enggo kari terker kita ia ku bas inganna si rasa lalap, e me ku bas penimbunanna, tentu sampai ubahndu lah pikiranndu. Ula kam lalap ringet ku bas nande enda, sabap nande enda nari de. Siendesken me enda bas emkaken bas jemaat. Jemaat ola i bas pertadingenndu, sebab kita nge dauh. Kami lit i jenda seninandu. Nah, anemna kuga pe kari keluarga-keluarga si jenda. Tentu kami seninandu, tetap kami. Nah, kan kam kari i bas inganenndu perantauan pe. Ula sangsi-sangsi, maka bas wari sendah enda kami harus i bas turangta si jenda pe kami memperhatiken itu. Ula kari morah-morah ukurndu, ntah kuga kari turangku ndai, kari nande, ntah bage pe. Jadi bage me kata kami, maka itambahi salu senina, kertas sembuyak kami. Dah sepas enda, sekejap ngendenga, amin jadi kita bas ceda ate, tetap kena ikaulina. Si hamati kami, kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Bage pe si hamati kami ras puang kalimbubu kami si lima merga. I jenda erbelas kami arah bas gelar Sipariban. Abis kalenda erbelas kami gelar Sipariban. Aman bandu, Bapa Nguda Sepauda Kerina. Kuakap enggo mbue kal pedah. Ibereken kalimbubunta, puangta, man bandu kam. Terlebih pe man bibi kami kerina. Sitik kuturiken jenda, kenapa kejapenku? Imas Arsongon seninamu. Na dohot berduka cita yang sedalam-dalam. Jadi perjolo pangido kami, mangido kami ku hula-hula nami. Tetapi yo di hamu, alana kami naing mendokok kata tu senina nami. Taringot tu panjalo ni senina nami son ku hamuna. Kurang lobi, adi deha adong masalah, ba mangido maaf, maaf. Asong lima jo hata tu. Jadi, tu abang nami. Parpudi mau pajupang dohot inangon di Kandis. Idiki sehat walafiat do inangon. Leleng dope hami mangkata. Jala dipangido neng mulak dohot au rap ku Bangun Sinembah on. Alai ro ma anggi niba si Munir. Lot ma jo ison inangon. Kadua pe asa mulak. Ido alana dak saut inangon dohot mulak dohot au nasihat. Baru mendukung maina tu pilo-pilo na jagar. Mago ma angka na lungun, ro ma angka na jagar. Ima tutup tok, tok. Pinanti kujur, itu pintu pian. Mana kutia pe hamu mangalaka mangalui pencaharian. Sai tusi ma hamu dapotan parsaurian. Ima tutup. Jadi sata, dulu ma sata tepian. Nunga be sata kahata na uli hala na denggan kian kula-kula senina boru, dok lan akan asing ku hamu. Sai sama itu seluruhna tupang gagian, dok ku pakorasan. Ma toto, ataki hata taban, mularong. Nandenda man sukut. Ima lo ya. Ya, bang, persadan kami kerina seninandu, sitik pe, ya tentu pasu-pasu nai nge mbanta kerina. Jadi enggo sabage, adi lit kita si baba, uli sebentar, ena mak punta, endesken kita uli sebentar, maka ban kita gendangna. Si metua kami, jilailah pagi totondu, dan anak-anak dui, terlebih-lebih kempundu si dilaki si diberu. Mulih kal pagi bibi anak dui. Mejuah-juah kal ia i dalin. Terus ka pagi ku rumahna. Bage pe rikut kempu. Bibi si metuaku. Bibi si perkuah si ersangap e. Negu-negu anakna, bagi ka pe si diberu e bibi. Adina ku rumah kal kari anakndu si mukur, tatap-tatapna kal kari pedemenndu e bibiku. E tangis me kari ia bibi. O bibiku, kuah kal nge atendu suruh bibi. Maka terbeluhlah minta pagi turang kami. Name, name. Agindu si nitading i jenda. Turang didingku. Selamat jalan, bibi. Sirang me kita, bibingku. Kentisik nari, lanai bo kari kita jumpa si rasa lalap. Bibi, tadingkenlah tuahndu e, bibi. Ban kami permenndu, anak-anakndu ikut berundu kerina. Iya. Gendang enda, gendangta, sukut ras mergana ras sejarahna. Mengadi salah ada labo lit, tajam kita tertinggal-tinggal kita bas sukutna. Tinggal-tinggal kita kari kita. Pukui, pukui. Orang tua ni kekelengen enda, si enggo nadingken doni, ndai bas ingan kegeluhen lalap. Dage di piga wari enda, orang tua enda natap denga kita, tapi lanai kita teransora. Mana kita ngerana ras ia. E maka setek nari kari orang tua enda, itaruhken me bas ingan si enggo isikapken. Ingan si enggo isikapken kita. Ingan si tua e me surga tuhu Dibata. Bage me kerna keberangkaten orang tua enda. Jadi kami si hadir jenda, ai me arah perpulungen runggun gereja GBKP, bage pe ka arah Muslim, Islam, bage pe ka arah pesantren mergana. I jenda perlu waktu pe enggo singkat, irangkap kami, kami arah gereja. Dage man bandu kam senina kami, Bapa Wit, senina kuta, senina gereja, bage pe ras seninandu Munir, bage pe ras senina Jambi. Enda kerna kematen orang tua enda, kita kalak si erkiniteken lanai bo susah persatu. Sebab nina tersurat bas Pustaka Si Badia, "Ola kam la pemeteh kalak si enggo mate." Ayat. "Ola kam la pemeteh kalak si enggo mate." Maka arah kematen me dat kegeluhen lalap. Saja tanggung jawabta gundari, si totoken orang tuanta enda, gelah ia ipesikap Dibata ingan kegeluhen lalap. Ai nari me cara kita. Sebagai totoken banta si tading. Adi nin orang tua enda, cawir metua. Adi aku nai da kam empo, jabu, bapa nai da buni. Enda puas nge kita, piga-piga pun nai. Kempu. Ai makana tena meriah denga siakap. Bage me penadingken orang tua enda. Saja bas enda kam sembuyak. Maka pesan sadalah itu. Gelah lalap itu mehuli antara kam sembuyak senina. Wali Jambi, wali Pekanbaru. Gelah ola teridah pagi orang tuanta enda, guna dengan kita Tuhan enda. Kita tulis bas Pustaka Si Badia. Gelah ola ceda kal ateta. Adi jelma enda la mate-mate pe dekam latih nai. Sinilah sada buah batang tuala. Mutik denga ia dabuh. Mumbang denga ia ngonaktak. Pirang pe naktak. Litan kena lidah. Apakah pang? Cangken kam nan Islam dunia enda, lebih baik kam kudilo bas nan Islam. Jadi kan peringen si enda, maka ola ceda kal atendu, terlebih kam anak kami Uit, kam sering teman kami gereja, sada diaken. Ola kal atendu peringen enda, ceda kal atendu lang. Allah meriah untuk ceda selalam. Tentu si enda tambah ras Pustaka Si Badia. Enggo ola ceda ateta peredeken, nina tah orang tuanta enda menjadi berat. Jadi bagenda kata arah kami ndai. Kami reh arah kuta Undian. Kami pertama arah runggun perpulungen Undian GBKP, bage pe arah Muslim, bage pe arah Persadan Karo mergana. Jadi bas enda, bicara lagi kami nterem si hadir, tapi bagenda terus kami ras, sebab mungkin kami adalah sebaik. Langsung aku ndai sura kam, lapang ka kami sekalenda kami kepaksa hadir. Tapi kita ini orang tuanta enda, sudah tanggung jawab terakhir kami ngerana, cina-cina orang tuanta enda. Dage ndai, maka kami man protokol, mindo maaf, maka kami lebe arah Undian nari ndai, erdalanken agak ndauh kuta kami, mungkin saja kam melangkahken seh mungkin dalan pe sulit mungkin. Iya, iya, kami ikut, ikut apa? Ikut anak mendaros lang. Kau? Nande Cahya, mulih kami ya.